Sarbura ta, arni vang vang ta laso ahor kejun, laso ahor junver non puta he. Arju thekthe mana. Non ke suput nangthibom lo bojo. Mo ning an ke school ta ketoi dunne po, alang abang ke laso ahor kejun. Lasi nang ta eson dak abidi eklem nangpo ho, lapu lok ahor kejun ke kopulo ma. Bang bang asopo abang ke loge paporhi, nang sopo abang ke chainong evi lo ma ketoiji. Asarbura ta arni vang vang ahor kejun ador an-e bo. Oi Sarbi, nang asap ta mathari he. Ne nang pinan do mati ho. Kopisi nang kematha ra nangpu mati. Ne tip ne ri kachinglok rup pulote poisa ke vava lo. Yeah, boy. Oi, nang ke la mo ave alam ne soi ra noi. Hor kangri atum pu soi tap soi phro raji. Oi, aphrang phrang risomar ke hor junje pu abang lo bonta nang ke. Thut tiri, risomar angko alam ke hor noi tiri. Risomar angko ke nangphan nanglongdundedet na pusi hor junjedetlo. Non ke nangphan ta nanglong-etlo. Ne sopo ta inut thulo, non ke hor kejun ma kejun anchotlo ne ke ho. Yeah, boy. Oi, nang ke la hor kejun bele arni arni ingthan oi. Bang hejar pinso atum ke hajira kechuri dun noklok. Nang abang ke la hem vupi ason le char umver non. La ana choklo nang ke. Ba, Sarpi ap em pai pi lam thek so phela yo. Lam thek so bo kam kali jati ho. Itum ke sarpimar a-group anta poisa kepi nanglang ho. Pi nang ba interest le po bon. Alang abang ke laso ahor kejun ansi. Hajira hajira chodun thekthelo. Mai, nang kopisi kematha ra nangpu mati. Halai te hem hanve jon terang mati jor der nang. Laso poisa pen le pi nang ke. Pu anvet apoisa le nangphu nangpong chepaso nang ma. Oi, nang bi ma la, nang terek dun ma nang. Nang katerek tu ne ke si lesi jorlong sop pu lake. Mo ne ne tara rang sopik tuvel kelang unji aphan po. Jorlong sop pu lake. Nang ta nang ri nang keng do bo, choklem ra chipi noi. Tara lang sopik tuvel kedunji aphan ke hala soso jon dolang mati, la thepo mati anke la le jor nang. Non nang kula kethe abang le jor de nang tiburi. Ne ta nahok pon dalong thekthedetlo ho. Lapu hem top plak le konat poisa si kelong rang ra. La arni vang ahor kejun apoisa kedo, la ingti men thu kerosene kenamji aphan ke ave. O, hem si do ma mehai. O, ongsar bo jo, hem si do. Nahok api ta chitar ap-elo bong lante. Mo pen akangchek lo, ajar kam klem de pu. Ba, Sarpi ta aphu tarlok ave ma le jo, ongsar dokok ta nangchek raji. Ba, ongsar dak jo nangchong ne. Ne hem ke lapu-an le ko, arum si tatprong ya nangtum ke. Choklo ti mehai, arum achoklo, pu kali arum si kethir thulo. Lalo ti ongsar, bang bang son midui ta avedetlo, ne hem ke la tar thak si ni prong lo. Midui pha ko mehai, kopi aphan lo lake. Ai ko ongsar, midui pu ke chi-ar aphan lo. Chi-ar pu ma si-ar pu ma ko mehai. Ajat ta melo ti ko ongsar. Karju atum le chinilo ti la ta melo. Jo ongsar ne leke pakala pani kejun loklo nang leke semar ma semar me ma ongsar. Chomat ke chomat chom titi he mehai neli ta hadak pen he. Darang ta netum kachingki chethan nang dun rang lo hala ongsar aphan harlung em pim thada. Ongsar abang anang chuchilang ne pini antun pim tha he. Sarpi ta kematha ta chata vibo. Mo pen ta kaningje pu pulo nang si lam ningje ongchet ke. An ke dokoklo han se vedetlo. Kopi han ma itum biji. Ba hala men thuso dolang mati arnum pi pakreng pakrang hoi. Nongve pachu pameka nang ongsar bonta nongve padam le dana. La harlung ke enon le aprap ma ho. Ongsar ta pakala pani kejun nangtum ong bon juang koi sor sor lap lo. An ilang mehai jun longpi jo ta chok ho neli ke. Ba bongsar me non ke ang ta hor junlo be he. Pulo ni ahadak pen chomat dun jai titi ne ta. Lahai ke arju ra noi bang aning hang lo kejunji junji ke hala harlung le ampi mo ja. Enam ai pu sarbura me ke. Lapulo ongsar nang le inut ke kaita lapulo nangkangchek. Arni palote nangni he nangpam rep kan han ke. Kalang ha mehai. Eh, ik ko mehai lake ko jang kuta hai pikko. Pini bojar kedun ke nangtum chiplongledet ma vangno si lo kotong dik di. La selamat kolong ki. Nangtum chiplongledet ma hem kevang ke vangno si si dolo. Chuke partang ahat ke nangtum long chip ma hem kevang dor chilo ko. Pini ke pharo pho vet si hem hormu nangpador bo ko, konat si nangtum long chip lang ra. Chok de anta rong malom adukan nang najun pon rong a. Chinan tara pusi melo kolong ki. Rong malom adukan le arni bangsa mang hem ke le arni kangsam chok ko arni so ong ho. Tha o phek chuan ma kolong ki nang ke. Asap o van chom. Ne ke vanve dolo ko, a-ok mesi van rong lo, poisa dore dolo ma. Arphek mahjong si poisa chehang pup lo ko, bang inglong charlu erlo kente. Pharo pho vet si hem hormu nangkorilo, ajat chuan mo ven ente. Ahormu la dor kesuring, tik kono ante. Laso alam lo ti kotong dik, hor adam ta bat elo puti ma non ke ibong nong phok ke lo pute. Oi, kolong ki chonam le lo bonte. Chonam le ita nam nangkok le bo ke kotong dik ante. Kijun det ahormu pina ke. Laso alam lo ti kolong ki. Kijun det ahormu ke siun, ihu jong hila tore susita. O, kotong dik ne ko, pisi ning do, rik ma bu ko mo pen ta. Hing amen thu chuvanji bule ke tengni det ke ma ko. Po mane nune tengne tan ke tan pik ko la hu. Oi ne men thu ale na dam lo mati ko, kopisi ne ning kavedet lo ma pu ne ke. Hing amen thu ako. Oi, tiko phok ke bak chuvan longji pulo, po ma tengne det khangjang hu. Non ke chirui thuji ta helo thuving lo kotong dik jo. Iko chirui nang lo ko, non ke ikeng pen le. Itum hithi atovar ke ingram ong mo ke sang man phurui do pulo. Hem pen ke matha pon elo tiko, bok bok to nang chonam chompo, anke la hing men thu ta phok ke bang chonam lokpo, bok bok pon jutunji pulo tiko, ko puthini ke tengne det ma la ho. Hoi, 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 tengne det khangjang te la ho. Chalo kala, mo hat nangnam rong hoi. Phok ke balar mo hat ke pharo isi bawan den la. Laso nam kala tengne det apot. Oi, chenam ta bolong master sopo phanta an ketun machine vanpi elo pha ko. Vanpi elo poti ko. Konat thu machine lo ne ko. West pen pu nang nak ko. Kamsele le pikji pu ko West asor pulote. Hei, ko West asor ke chomathari ko kamsele le pikpik ajakong na thepikpik ho arloso atum ta he. Chuning ni ni ong hem ta mati ko. Bol aso ta he. O ko sok 50 kg bag thek rung tang ko. So teng ko te itum iskar bengong kor jang chphon dop dela. Ba ko pu ana jakong thir ti ma. Oi, ko chomathari ko, theng enang hor thepikpik ho, West asor akorjang ke chinlo bo. Angko West nathu akorjang ke chingki mepikpik, itum East na akorjang sona chisuk lek lak lek ko West asor ke. Pinso arloso chingki mepikpik ho West asor ke chino bo. Chokche detlo ko Longki, aphrang pen ne West asor akorjang si en nangji pulo ko. Laso alam lo dei ko, sita West asor ke biya ahut bang aron thepik tang ho ko. Actor pu kachekrong krong atum ke hor aphuli ta jun nang nang pu ko ante bang bang chethan than ke. Ko pulo ma ko lason ke ili ke hor kejun ke un-edet ko aphuli ke. Iko hor aphuli kejun le matha nang ma. Ichi thi bang ve pin ma tungkruk an lo. Iko tungkruk kam liko lason bong alam do-olang ba. Iko jok lo non apar chethan nu ra nang lo. Kang-i lo pa lis rang dukan nang le. O chinam dolo ko dei, hor jun pon lang bang ke tu. Oi tiko, nang khaji nang mo ne hor nang po chok bo. Chok lo ti pharo isi ba choi bo khaji ke. O choi sita hala boiler pho keng nang ma ko dei. La me muko hor kejun iya khaji ke. Da dukan nang le pale nang ho. Da.